Baru sih. Itu pemain sih. Sini pa gawang. Oh, kita suruh cepat, habis kuat. Jalan, Bapak Juri masuk gratis. Terus Balawe si kuat, Dong pung tangguh ada satu lai ni. Bisa kalah. Iya. Orang. Spare paling bagus ini. Oh, tangguh sa. Biar kacil sa. Bagus. Tapi dia bagus. Jalan, jalan. Lari, Bote. Pigi. Ya, lari. Wasit, pergantian pemain dari Ventisaiz 01, masuk Abil, keluar Gibran. Saudara ganti cara. Oh, si oper ke sini. Jang barmain di depan gawang. Lari Bapik, gawang langsung. Ya. Gol kedua dari 26 dicetak oleh Tengah, tengah, tengah. Itu dia tetap pukul dia. Tetap pukul dia, so. Iya. Gol ketiga dari 26. Bola, bola. Lapan lai, lapan. Eh, bang, dia salah. Bagus nih, 25. 25 paling kuat. Talalu paksa. Nani se? Ini jujur lawan yang kemarin. Musuh boleh pas. Dari gempa dia boleh pas. Sama-sama baku keras tuh. Kepala batiring sama lagi. Terus kalau 3-0 tuh cadangan tuh kasih masuk sudah. Iya, ada orang sih. Wasit, pergantian pemain dari Pet Boys, masuk Rein, keluar Bapek. Kalau 3-0 itu. Buka. Maju. Sekali lagi. Ya Allah. Tunggu Basaro, tunggu 17. Berapa? Dia semua dapat pas. Lawan yang kemarin tuh, ya, pas tuh. Apa boleh? Salvatra boleh, nah. Salvatra. Salvatra tuh paling apa? Paling tinggi mangkali di Kalabor masih lolos ya, kan? Tahu. Kalabor. Seng tahu. Tapi kalau par beta tim kuat di sini, beta Salvatra. Berapa pertandingan skali menang 7-1. Dua pertandingan ni menang poin, menang ni 7. Jalan. Itu nanti lawan itu boleh. Penalti. Kamu bisa balas. Pecah talor tu e. Dua sama tadi, 2-3 tuh. Saya kalau dua sama belum tentu terjadi begitu. Wow. Ade. Basar masuk lagi. Masuk, dorong bale, dorong. 28 masuk bantu. Main di tengah. Ah, dorong. Dorong, dorong, dorong. Bantu dorong. Seng ada bola. Mental terbaik sih. Nomor 12. Masih mati. Merah lai, coba. 28 tuh kasih dia. Antar. Antar tarus, Nyo. Tarus. Ya, salah dia. Kartu lai, kartu. Iya, lai.